ibindi binyamakuru biremereye cyane mu gihugu cy'Ubwongereza bivuga ngo Liverpool ngo yakanzwe ku buryo ishobora no kubivamo. Isaac nawe ngo ni Craig Hope bivuze, ndamwemera cyane ku makuru ya Liverpool, ngo Alexander Isaac has been left sweating on his dream move to Liverpool. Nawe yatangiye kuva icyuya ati ibintu birakomeye, menya bishobora kudakunda. Atariko ndani muri Newcastle harimo abamufitiye umuhwe, bavuga ati nta kintu ataduhaye, ariko abandi no bakavuga ngo bamwe ntibarimo bishimira uburyo yitwaye muri situation ndani muri Newcastle. Ntago bamwe barimo bishimira uburyo yitwawe, ndetse baravuga ngo yagiriwe inama mbi. Izi tuvuga nyine zuko asa nk'uwigumuye Fabrizio yavuze. Nanjye ariko ndi kubona ari kwitwara ngo yahawe inama mbi, umuntu wamuganirije ibi yamuganirije nabi. Ari kwitwara iyaba ari umukinnyi wa Aston Villa uri kubikora nabyumva. Aba ari umukinnyi wa Aston Villa uri kubikora nabyumva. Aba ari umukinnyi wa Manchester United uri kubikora nabyumva. Aba ari Xavi Simons uri kubikora muri Leipzig nabyumva. Aba ari Rafael Leao wa AC Milan uri kubikora nabyumva. Uzi impamvu? Kubera ko ayo makipe atazakina amarushanwa, atazakina Champions League. Ekipe yawe yakarifiye Champions League. Liverpool, Newcastle inyota yayo yari ifite no kugaruka muri Champions League kuko nigo byayikuraho, ibyo byayifasha kuzashora mu gihe kiri imbere. Newcastle United ifite ubushobozi bwo keeping abakinnyi bayo. Ida keeping Livramento City yari bumutware. Yego. Kandi afite imyaka mike. Newcastle United igiye kwinjizamo Aaron Ramsdale afite imyaka mikeya. Yego. Newcastle United witegereje umunsi ku munsi ya keepinze Bruno Guimaraes nta n'umuntu umuvugaho. Joe Wellington, Sandro Tonali. Abonye se niyo ni mediane nziza. Newcastle United yongeyemo Anthony Elanga. Newcastle United iri gustrivinga iyifuza umwataka wundi wo gufasha Isaac. Wigeze kuri Oli Watkins. Nyuma yo kubona ko Benjamin Sesko aprefera cyane Man United. Fabrizio araza kutuganirizaho. Yahise yambuka ijya kwa Oli Watkins. Mbona byanahura no muri systeme yayo. Bitandukanye nuko nabivuga kuri kwa Mani. Ko Newcastle nayo ikunda gufunga. Sevilla kugurisha Newcastle ntiyabigaragaje urwego. Erega Villa ni ikipe no. Villa ni ikipe nini kurusha Newcastle. Yes, mu mateka. None ifite Champions League inane kabiri. None si yeruka ryari. Ifite ibikombe 7 bya Champions na Champions League inane kabiri. Ifite na Premier League nyinshi kurusha Newcastle. Ifite ibikombe 7 bya Champions ikagira na Champions League imwe inane kabiri. Kandi no mu buryo bwa projet ntago mbona harimo itandukaniro rinini cyane. Amafaranga Newcastle yabarusha. Wenda icyo. Ariko mu buryo bwa projet nziza sofa nubwo Newcastle ikarifiye. Ariko mwaka ushize na Villa ivuyeyo muri Champions League, Newcastle ari ikarifiye. Aston Villa bivanga vanze. Aston Villa bivanga vanze. Villa ikiri ko yatakaza umunyezamu. Barimo barabitekereza nabi kuri Aston Villa umwaka ushize wakinwe n'intizanyo. Nabwo kubireba ba Asensio, ba Rashford. Erega uko wigaragaje ku mwisi ni kwigufata. Yego. Nese niba wagurisha umwataka w'imyaka 20 uri promising uri gutsinda amakipe yose John Durani. Ni iki cyabuze inde ekipe kuza kugurayo? Ubufunguye isoko. Ahubwo komoza kuri ariko reba Newcastle kuntu yaryamye kuri Livramento. Reba Newcastle kuntu nese Bruno Guimaraes nta muntu umushaka. Guimaraes agiye ku isoko. None ngaho ikibazo naho ugiyeyo baguca nkizo. Reka umukinnyi mwiza uri promising muri Aston Villa isaha. Witwa Morgan Rogers. Mano na 60 zimbumbi. Barayega Aston Villa dahite mugurisha. Kandi Chelsea yaravuze ati se ayo muhereza baza ve Simons mwaje tukabaho umukino. Niryo tandukaniro rya projet rero. Newcastle irota kuba ikipe ikomeye ko ndabye hano nabiboneye. Umwaka ushize iyo Manchester United atwara FA Cup, Newcastle yaribone qualification ya Conference League. Uno Manchester United itwaye FA Cup itibona qualification, kandi Manchester ntiyari mu makipe azakina Europa League. Kuko yari yabaye ni ya 9. Manchester umwaka ushize yabaye akanga. Yari mu myanya mibi cyane ni nk'iyo ngiyo. Itibona qualification Newcastle isohoka mu barasebe bavuga ngo tugurutse Burayi ku nshuro kabiri yikurikiranye. Kuko bavuye muri Champions League. Ko sport ya Europa League yari ya Chelsea. Yego. Ariko United yitwara FA Cup ihitizamo biba ngombwa karijyamo. Yego. Urumva rero ubwo yasoreje inyuma y'imyanya 6. Yayisisunika Newcastle. Yego. Newcastle United rabisiko gukina amarushanwa ku mugabane bure nibyo bizayihesha iki amafaranga atuma ishora uko ishaka. Ikintu kimwe gihari Newcastle niba yagiye ku mugabane Burayi ukabura Alexander Isaac ukaburi guforusa kungana kuriya bagwema amafaranga meza. Bijama 20 si mabi cyane nubwo wenda amaze kuzamura urwego wenda ya dealing akongera amasezerano. Gativuga ati wenda munzamura umushahara. Yarabisabye rega ni nacyo bari gupfa ngo kinini. Ko yabasabye 300 buri cyumweru. Baramuseka cyane. Kongera irginani.
ku mafaranga yahembwaga. Cyo cyo nuko nyine we yari kuwa 300 afunze. Nyine bayahembwaga iry'ibiri. Ubwo yaba yongeye iry'inani. Ayayaye. N'abakinyi babiri. Niyo kasaravuze ati byo Ese abwira ati ntago byakunda. Hanyuma yabikoze nabi kana ashobora kuzabihomberamo. Uziko ikipe sikureka ikaguhemba. None se ubwo azagenda ikipe itamusinyira. Aho yagomba gusinyirwa ho rega. None se yagenda itamusinyira. Nta nubwo ari na release. Hari amasezerano Newcastle yishe se. Nta release clause afite ngo bayishe ngo sasa none bigende bite. Umva rero aho bikomereye. Newcastle match 3 ikinnye zose za pre-season irazitsinzwe. Kuko batsinzwe na Celtic 4. Atsindwa 3-2 na Arsenal. Ejo bundi batsinzwe n'ikipe iri hasi cyane bayita ngo iki kipe ndabona ari K-League. Ni All Star ya Rwanda ya Korea. All Star ya Korea yabatsinze kimwe ku busa. Yari imenyetso ko kwinjira muri saison nshya babaye batamufite nabyo ntabwo byaba ari byiza kwedi. Yes, ni bimenyeze ko ntabwo bari bwije bataguze umwataka. Tujye kuri Obose baguze nka Watkins agahita shining. Ko birabi system azi kubikina. Birabi system byo kumushyira imipira imbere. So Watkins na Wissa nibo babiri nabonye batekerezaho cyane. Hari nandi makuru yazamutse nahoze mbyumva muri podcast ya Fabrizio Romano ngo abantu ngo watch out kuri Nicolas Jackson. Undi mwataka wundi nigeze kubona bambaye linkinga Newcastle. Okay, duhere kuri abo ngabo navuga bariho kuri ubu ngubu. Wissa, Watkins na Jackson. Watkins umukinnyi umenyere shampiyona byaba ari byiza. Amaze gukina mu makipe menshi yabaye muri Brentford, Aston Villa, Newcastle, kai nawe yakwifuza kujyayo. Gukina Champions League. Ikina Champions League kugira ngo yongere rebe ko yazajyana n'indege izajya muri Amerika. Ko yamwimye United. Ko yamwimye United tuza no kubivugaho. United nta mafaranga yari ifite. Mbese mbabeshye. Ariko ngo bayiciye muri 60 United ravuga ati ayo muntu y'imyaka 29 ishyira 30. Yego. Newcastle ishobora kuyashora without nta kubitekerezaho. Impamvu rega yashora irayakorera. Nese rega dufate nk'urugero. So bizi ko muri Champions League ikipe itavira maho ikipe yarenze League Phase niyabura 30 ikorera. Niyabura 30 ikorera. Muri iki gihe match zabaye nyinshi. Noneho ibyo ntago nabaze na image right na TV rights. Newcastle se yigira amahirwe igahita itombora mu nkare yari Paris Saint-Germain kandi izayitombora kuko yagize umwanya mubi. Igomba gutombora mu makipe akomeye uri kumva. Ni itombora muri yari gatombora mo indi kipe Star Barcelona. Yakaza zombe se azitombora zo mu gihugu kimwe ra? Cyari muri League Phase. League Phase bira byakunda. Muri League Phase ntago bishoboka ko yose yazitombora kuko rega buri kipe igira league yayo. Igira ligi yari kuba Newcastle mu makipe 8 ifitemo Real na Barcelona ntago bisobanuye ko Real nayo ifitemo Barcelona. Yego ikipe igira ligi yayo. Niko kuri. Bivuze ngo iramutse igize niyo yagira muri Real. Stade yakuzura. Newcastle mu makipe agira stade nini. Na TV rights zita zihinduka. Ama televiziyo ziwawe haje Real atandukanye na yazari hari Rapid Vienna. Biranyuranye cyane. Newcastle ko yakizakina Champions League. Gibura kimwe cya kabiri cy'amafaranga yagaruza. Yaba yatanze ku isoko. Kai mbona wari Watkins 35 ubona ntibayarya. Oya Villa yo 65 ngo yazifata. Ariko nta umuntu utazigezaho imubwira ko itagurisha. Aston Villa Newcastle nigure wari Watkins na Yohani Wisiti yiturise. Irabikoze dira ariko Alexander Isaac. Tugiye kwinjira mu kimwe cy'itangira rya Premier League. Kanza abandi batangira atarakoze imyitozo rebe. Arazaguye igihe gihita gihindura ibintu byose. Kuko safite amasezerano y'imyaka 2 isigaye kuri contrat ye. Imyaka 2 ni 3. Mbese wakwigumura usigaje 3 kwe. 3 iradadiye niyo mpamvu Newcastle ivuga si umukinnyi yatitida arimo agaragaza afite imyaka 3 hano. Ariko ari n'amakuru avuga ko ngo Newcastle nayo nishyiramo rutayizamu ibonye imusimbuje. Ngishobora kwita ifata ayo mafaranga ariko sofa nyine nimirayanga kandi Liverpool yatangiye gukanga nivuga ati ayo mafaranga sibyo bibaho. Yohani ikigaragara Isaac ntago imikino 3 ya mbere ya Premier League azayikina. Bazamugurisha aho mu kwa 9. Nabagihari. Uzukono bazabikora. Baze nka wari Watkins agahita ajyamo. Match ya mbere agahita arasa. Igitego. Match kurikiye agahita arasa. Ko bazakina match nkenye mbere yuko Amerika tirangiza hanja kwiteka mbere kwa 9. Umva harimo match nk'eshatu. Aje agahita yadapta fresh agahita atangira gukina. Bamugurisha.
BBC rero yo kuri uyu mugoroba ngo nyuma yo kureba uburyo agasuzuguro kenshi cyane ikipe ya Newcastle isuzuguranye Liverpool na bidi yayo ngo ishobora kutongera kubidinga kuri Alexander Isaac. Ntabwo ari inkuru yanjye, ni inkuru ya BBC. turimo turakora hari ku munsi w'ejo. Iyi transfer ishingiye ku kintu kimwe n'iryo pfundo ryayo, n'umuntu yumve ko ipfundo ryayo nta kindi ni amafaranga. Icyo ni Newcastle isaba n'ugitanga uratwara umukinnyi, n'utagitanga ntago itanga umukinnyi wanyu period, ntago muganira. Nabakire nta kibazo cy'amafaranga bafite, si selling club babwiye n'indi makipe yose. Twindi turi ikipe bayo kugira ngo igigurisha abakinnyi beza, turi ikipe bayo kugira ngo tunga abakinnyi beza badufashe kugera ku by'ikipe itarageraho. Iyo ni Newcastle uyu munsi nyuma yo gufatwa n'abari abagabo babarabu. Nimba uri Liverpool yamaze kwishyura position yo kwagura ahubwo etike miliyoni 95 ukishyura muri position yo kwagura umukinnyi nka Fran Viritsi 120 zagezemo. None Isaac ka abantu bose abarusha ubushongwe n'ubukaka muri Premier League washaka kumutanga 120 gute? Watanga 5 baguciye n'ibyo ibyo ngibyo urajya ku ruhande. Siko bimeze? Urajya pembeni. Rero Liverpool yamanitse agati yishaka guhengeka ko nyina bamaze kwishyira muri position ko nabakunze babona ko Isaac ari umukinnyi bakeneye. Bamaze kwishyira muri position ko isi yose ibona ko nutagura Isaac kuzaba weshu. Uzi ko byamaze kugaragaza itika nk'umuntu ko waje ko atari priority cyane. Niyo position byamaze kumushyira mu maso y'abantu bareba Liverpool. Biragaragara ko Liverpool ari umuntu muraburaho kupe. Kandi umuntu ari Isaac. Liverpool mu gihe cyose yavuye kuri no diru. Desani basigaye batakigira wenda ikizere cyane. Nanjye niyo nkuru nimo ndeba mukanya. Nkuru ivuga ko akira bucishamo amaso urebe ko United ishobora kugira gutya ikikaraga ikunkumura igatutse igisasu bigacaho byagaciye ikabidinga cyane. Narebe kuri Desani. Reba kuri Desani nkuru ndiwe munyihera idinga bare. Byaba bihaye Man United eh go reportedly can make a shock bid to land 150 million rated Alexander Isaac as Liverpool. nizi kubita umujyi Wenda United wenda PSR ikazayihana ikazakora ibishaka ku mukinnyi yinjiye. Ariko inkuru yarimo iravuga yuko yarabajije ibyuko hari possibility yuko basinyisha Alexander Isaac. Urumva rero aho umuntu we niba Liverpool ishaka kugira ute kuva muri ibi bintu United iryamiye amajanja bya sisi ko mukaba bijyanye hirya. Aho ngaho ryari abantu bazi ko Person Terms na Liverpool barazumvikanye kweza 2031. Ariko ikibazo icyo edizana ifundo rise ni miliyoni. Newcastle ntitaye ko Isaac. Yitaye ku muntu bazaganira ku giciro cyanyacyo ikipe niyo ukeneye uwo nguwo cyane. Aka kanya nago manendira birakura cyane birakura. Iyi nkuru ngo tukibona iyi nkuru nivuga yuko babajije nimba hari possibility nko kundo amakipe yose agegereza kubaza amakuru amanero nk'ikipe ishaka rutayizamu nayo ishaka kwigera nyine kigera ubushobozi bwayo. Ariko nye kuri bya Liverpool na Newcastle bwa mbe Newcastle ne equipe ubundi ntekereza yuko nubwo ishaka kuguma kuri top ndavuga amakipe arwana na Champions imyanya Champions League n'ibindi nk'ibyo ngibyo ukimaze n'imyaka 2 bigeraho yari equipe kuyiguramo umukinnyi mwiza byashobokaga. Ujuga twara Anthony Gordon amakipe mwadiringa bakaba bari na tayari mu gihe amafaranga menshi ariko yamuvanye muri Everton bakabona n'inyungu y'indirengaho mu gihe uje gutwara Gimayesh abakinnyi nk'abo ngabo beza babo mwadiringa ba Livramento n'abandi. Ariko ntago ari biteguye ko waza gutwara umukinnyi wabo mwiza Menmouth cyangwa talisman wabo Alexander Isaac. Bo batekereza yuko ibinyamakuru byose bivuga yuko ngo Newcastle batekereza yuko uyu mukinnyi ari irreplaceable n'umukinnyi ntasimburwa. Ukiraho ngakari kantu abonye Newcastle mukiyemo kumeze nk'ipfundo mwese mushaka kugura mwe mutwitondeshe twe tubone umusimbura we. Tubone umusimbura. Niba na musimbura turabona hijuru umuntu tuvugisha. Nuvuga ngo Newcastle ntabwo ikeneye kumva abandi bantu mu gitarabona umusimbura. Kandi ukaye yuko uyu mukinnyi mufata nkaho adasimbura kuko n'umukinnyi bazanye ari mwiza ariko ari aho ngaho ariko akakanya ni world class. Nuvuga ngo Newcastle kipira mu myaka ishize ari isanzwe ifite world class, ifite umukinnyi mwiza ku isi, umwe mu beza ku isi, mu ratayizamu equipe yose ku isi agenda kandi agatangamo umusaruro. Rero nimba equipe ifite umukinnyi nk'uwo
yatangiye kujya mu Champions League imyaka 2 yabaye ubu ngo yatangiye kuba consistent nuvuga ngo akanya neshaka umuntu umukinnyi wayo mwiza ariko mu kuri guhari biragoye kumugabana ukiri Newcastle kuko n'abakinnyi bashimo barayanga muri sama kubera izina rye kubera badge ko n'umucyageze aho ya prefer Manchester United idafite ibihe byiza muri imyaka imbere ya Newcastle yiri hejuru mu musaruro muri imyaka ishize ariko equipe ya Newcastle yo itekeza ko umukinnyi replaceable kandi kabishaka yuko yabanze kamusimbuza imaze igibwira Liverpool ngo he's not for sale ntago umukinnyi agurisha ntagakorwaho ariko Liverpool yenge ni inkuru izi mu matiko ko nayo yabibwiye Bayern Munich yabwiye Barcelona ko Luis Diaz ari umukinnyi udakorwa ari umukinnyi utagurisha birangira bamugurishije nayo byatumaga Liverpool uyu munsi nibwo yatanze formal bid bya Nasir yatubwiraga yari uko 120 imbere byari byavuzwe ariko bitaba atari formal hariko ikipe ibaza bya negotiation ariko bitatanze mu buryo buri formal gemera n'amategeko akanya ubwo yohereje ama email n'ibiki byose ikabikora rero nimba yabikoze nuvuga ngo yayohereje ako kanya bahita bayibwa ati vuga uvuye bayihakanira bikira aho ngaho ibyo niyo ngo byacine rya Liverpool ibona yuko ngo bitewe n'uburyo bayihakaniye hakiri kare naye amakuru ya he's not for sale ntagagurishwa byose bituma bacikana bavuga akanya y'amakuru yesaza avuga ngo Liverpool ntago yitegeye gutanga bid ya kabiri ngirete bivaho ibyuka yatanze mejana na 20 ntiyongere gutanga izindi zirengaho equipe bakavuga yuko nubwo ikipe ya Newcastle ivuga yuko atagurishwa ariko utanze mejana 50 aho ngaho around aho ngaho yakemera kumugurisha uko 120 z'amapaundi si miliyoni nk'J130 z'amayero J150 zenda kugeramo so ubwo no kuvuga ngo niba ari 150 z'amapaundi ni hafi miliyoni 200 z'amayero cyane no kuvuga ngo miliyoni igisisi uvuga ngo miliyoni 150 z'amapaundi ni 142 mu mayero urumva amafaranga menshi ni miliyoni 172 ubwo bivuze ko Alexander Isak ahagaze miliyoni 172 z'amayero wallahi bo barashaka aba British record ashyiraho record mu Bwongereza gucunga neza Liverpool ntabwo ikiri yabahenuri none ikintu gituma na Newcastle ibikomeraho mu bitoro mu bigobe bya Peresi hari erega muri iminsi hagaze neza mu bukungi hagaze neza cyane ariko impamvu banayica amafaranga aravuga ngo mwaguze izagitwara mu kwezi kwa 10 izaba imaze gushyira mu 12 ariko njye ndabona iyi deal ifite 50-50 uruhande rumwe ruriho Fran Viritsi urundi ruriho Mohamed Salah batakisha Isaka inyuma hari Dominic Szoboszlai na Makalista na Gravenberg ifite Virgil van Dijk Konate iburyo Frimpong ibumoso Kerkeze inyuma ari Solberg ariko iyo kipe ni dream team iyo kipe se ninde wanakina nayo iragitwara mu ndebera cyari kumwitira bikiraniva iragitwara mu kwezi kwa 11 ariko nge ndabona ina marwe yo kwimusera naguma muri Newcastle kubera ko n'umukinnyi ushaka kujya umva impamvu umuntu ari muri Espagne Newcastle umva impamvu nge mvuga ko aya mahirwe ahari kubera yuko Liverpool bwayo nimba yatangiye gucika intege ku bya bid kandi ndakeka Liverpool itanze bid ntabwo itigije 50 kandi itanze bid yatanga 140 cyangwa 130 nta kipe ujya wananga bidding bwa kabiri itayuzuza umubare isimbuka gutyo no yatanze amafaranga ko nta kibazo cy'ifaranga ifite yego ariko ari muri Liverpool yawe n'umukinnyi bagiye kugura ari gene 110 byari gukunda ariko bivuga yuko uyu n'umukinnyi akanga igiye kugura kandi ifite babiri atanze akayabo abo bakinnyi nibo batumye na Newcastle irahera ikibazo cy'ubukungu byo ikibazo cyo 15 muri ligi ibyo byose Newcastle yabere kavuga ati reka tukubwire werekanye ko ufite amafaranga natwe yaduhe waheza Leverkusen waheza Eintracht Frankfurt natwe nukuvuga ngo maze by'ubukungu n'imibare ushize mu mibare byo Liverpool yo ifite yamugura yashobora 150 kuyamugura kandi igira ikibazo ariko iyi Liverpool areba impamvu ngembara bidashoka iyi Liverpool yaguze abakinnyi babiri bahenze nabandi yaguze signing zahenze ariko cyane cyane tuvuge ko babiri Vats na Ugo Ekitike 95 undi 116 kongera undi mukinnyi 150 kandi mujye mwibuka ko transfer ni risk hari amahirwe ko Liverpool nubwo yatwaye champion mwaka ushize itaguze yazanye Chelsea gusa ni la signings itarayisiza ya Mamadashvili hari amahirwe ko none uyu mwaka koze signings nyinshi itatwara champion hakaba nandi amahirwe yuko itatwara champion no cyangwa ikajya niwe byose ariko ikagira bazenda Mohamed Salah uyu mwaka warangira agasohoka agashaka gusohoka cyakagira undi mukinnyi ubora nk'umwanya nka Szoboszlai cyangwa undi runaka kwera babaje akabura umwanya agashaka gusohoka akabona ikintu ashaka gusohoka bikata bituma umwaka utana bwiza kina kujya ku isoko akanya ntago urajya kurekura amafaranga ngana gutya kandi tuwe ko byane bya PS Salah bikenera bibara mu myaka 3
ntabwo uragura nkaho utazongera kugura nubwo ifite amafaranga yo kubikora ntabwo uragura nk'utazongera kugura uzongera yenze n'imyaka 2 utagura kandi mu mwaka ntabwo kugura gutya byiza bivuze ngo bifite hamwe ngo bifite garanti y'imyaka 3 iri imbere umwaka utasha kongera kugura bitewe n'ibibazo wahuye nabyo tutazi by'imvune cyangwa ibindi by'abakinnyi basohoka bivuye muri bworoshye Mosala ntasize nyawa mu gikoresho ntizishoboka izo yongera imyaka 2 ibyo birakwereka yuko nta n'ebyiri nyine ngo ushaka gukina umwe mwiza twongeye tubare ngo uwo bita Virgil van Dijk nawe risize 2 abantu ukeneye abantu uzajya kubasimbura kandi bari ku rwego rwabo aho azagenda ni mafaranga ikindi kintu kiragoye cyane kuri Liverpool ubona ko isoko ryayo kuri Isaac riza kuyigora koko nimba rinamugurika muguri ihenzwe bararebera ku bakinnyi waguza ngahe ni bantu cyugeranyije n'umukinnyi dufite twayibonye ku ikipe ya Manchester bibaho bajya kugura mvuwemo Brentford yabwiye ngo umukinnyi mwaguze amafaranga na gutyo kuwaca mu rushimi bare kukizwe mushaka ko munsi kuduha munsi yayo ngayo icyo kintu amakipe arakigira turagurisha nande ubundi umuntu ubusaye ku isoko yitwara ate ibyo bakabireba izi transfer ebyiri Liverpool yakoze undi muntu wese bajya kugura noneho agurisha umukinnyi mwiza ku mibare ku myaka itamubangamiye afite imyaka mito iyo kipe yose zagura Liverpool cyane noneho nge nabona nk'uyu mukinnyi Liverpool ishaka gutekereza byose narimvuze tuvuze by'abakinnyi nta uzi garanti nimba batazakina kugura kandi abandi bakinnyi benshi muri mercato itaha cyangwa abakinnyi ega nashaka kuza akaba flop ntawo byifuza ariko urugero kaza nka Ekitike cyangwa undi wese akaba flop bakana ko bakeneye kongera kugura sinzi ko Liverpool mu gikomeje kurwogana na Newcastle yaguma ku bidding kugeza ku 150 yaratanze ayandi nubwo ifite ubushobozi bwo kwikura ariko yaba yishyize muri risk ntoya zo mu gihe kiri imbere kubera umubare amafaranga isoya aka kanya bikazayishigisha mu gihe kiri imbere rero nyuma ibi bintu bishaka gutuma equipe icika intege mu kuzana umukinnyi kandi mu gihe Liverpool tabimuguze hakaba indi kipe itanga amafaranga bari kwifuza aka kanya uyu mukinnyi ashaka kutongera amasezerano kuko cyafitageza 2028 acyafite igihe muri Newcastle ashaka kutongera amasezerano wenda akabyanga mu gihe ashaka amafaranga menshi na Newcastle niyameye ko ifite ibibazo irwana nabyo byo kutagwa muri PSR ariko akaguma mu equipe kako no umukinnyi nubwo rego batamiranye neza yibereye muri Espagne ari kwitoza ku giti cye mu gihe ibintu byanze yaza bakagana kandi ikipe abafana ashaka kumutuka ashaka kutamwishimira ajya afana byo twarayibonye mu gihe umukinnyi aje akata delivaringa ibazo mwajyanye murabyibagirwa champion yakomeza n'abakinnyi benshi bagiye bashaka gusohoka transfer gatuma bagaruka mu ikipe byabo bakaza kandi ikipe yanamwakira na yombi irabyumva ko yashakaga iterambere yashaka ahantu hejuru equipe budget rutiye yararimo rero nyaka yuko ibyo bituma mbona yuko ari nka 50-50 aramayirwe menshi yuko iyi transfer yapfa nubwo ari nayashoka kwera ko personal terms already n'ikipe ya Liverpool yarakunze byararangiye harabura gutanga amafaranga iki giciro wakireba niyo za Man U zatangiye kubaza amakuru nimba zashobora kumugura nimba ujya gutanga amafaranga kuri Sheshko byakugoye yego ushaka kwiyanyanyaza kuri no mukinnyi world class no mukinnyi equipe yose baha amahirwe byakundira na Lionel yose yamugura bakemera ariko nasinyeka ko yakemera Man U aka kanya United ni ikipe nziza ni ikipe nziza nyine ni badge n'abakinnyi baturutse hanze baritura uyu mukinnyi wa Premier League urumva uri muri Premier League ntaje kwa kari ibyo ngibyo ari umukinnyi uyu ngo ni umukinnyi muri Premier League sibyo atandukanye n'abambaye mu Isaac kuri cyo marashakamo Liverpool ntagaruka ari ikipe iri kwitwara neza gusa ni ikipe ari nuko ari nini kuri Newcastle ariko Man ikinusha Liverpool ku bigeranyije muri zo transfer ebyiri irusha ikintu rusha Newcastle muri ibyo bibiri Liverpool ifite nuko ari ikipe nini nayo nawo bundi ntagiri kwitwara neza umukinnyi afite amahirwe yo gukina Champions League arashaguma kubona iryo terambere ntagara amafaranga kurikiye ko yashaka kujya muri Saudi Arabia kandi baramushaka banatanga ayo mafaranga kare ntabwo tukiri muri ibi ngibi ariko arashaka ahantu agenda akaguma ku rwego hejuru rero mushaka aho hantu Man yabiguhereza ariko akanya sibyo bihirimo sinzakina Champions League muri Newcastle ashaka kwakina umwaka umwe wenda utaha akajyana yifuza uribuka ko araza no kwa Newcastle mu bihe byiza aho bifashe kujya mu bihe byiza na Siri dore ikintu kigorana Edison na Eddie iyi transfer ya Isaac idakunze yisama hariyo bitabihomba na Mantomano akangirika uretse no kwangirika niyo yakomeza muri Newcastle akongera akaba Alexander Isaac reka nkubwire competition baraba bagiyemo Barcelona umwaka utandatekereza ko izatandukana na Lewandowski cyane ubundi niho hantu wibonaga icyerekezo kiri neza rwose cyane birirayiki icya kabiri Chelsea niramuka ibonye bari bataba bitabara ibonye Derapu na Joao Pedro na wageje bitego 15-20 kandi Chelsea ibona wenda yageze demi finale ya Champions League cya kimwe cya kane cyangwa se
iranageze finale cyangwa se Premier League yari iri hafi, irabona ko iri muri ebyiri za mbere cyangwa eshatu za mbere, irabona ko bishoboka izajya kuri Isaac. Ubwo se Barcelona sa Isaac n'ibyagutungura Bayern Dominique izavuga ati Harry Kane azaba yujuje imyaka 32 ajya kujya muri 33, ivuga iti haza basigaje umwaka umwe Harry Kane twatandukana nawe tukazana Isaac wa 25. Icyo gihe uzaba ujya muri competition. Real Madrid se inijya kuri Adiri ya Haaland bajye bapfa kuba banuganuga City yari yaza kukuzagarira. Nukuvuga ngo byanga byakunda uyu mwaka no gukora iyi deal ya Isaac Liverpool yemera ihendwe nkubitira iyo kipe idafite competition nyinshi. Idafite competition nyinshi nkubitira. Kandi Liverpool makipe atinya competition ku bakinini ya mbere. Tubyemeranye. Liverpool itinya competition ni nayo mpamvu agiye kugura abakinga Madashivri urumva n'amakipe menshi bifuza. Ne kipe ivuga ati ndagukuramo baranga imbe ndagutwaye nkwibikeho.